sathi khan, sob bhal ase na? Aji to long journey, Kohima jai ase moi. To Kohima te to explore kuri kena to dekhabo naparibo apni khan ke na. Moi kiba kam karne jai ase. Hoile bi para tak to moi kuntu colony, kuntu rasta par kurise, etu to dekhabole bishi try kuribo apni khan ke na. Aro kon chana next time ni, etu to trip kurna jabo. Explore kuribole tu pa na. To aji tu kam karne jai ase, hoile bi ene try kuribo, moi bi bhal para apni khan ke dekhabole na. Aro moi la comment te bi manu khan bishi koi ase, Kohima te bi ahibi, Kohima te bi ahibi koi kena. To aji tu moi bike bi loi kena aha nai, thanda, iman bishi thanda ase. To bike tu nakobi. To sai lobi apni khan bi na. Aro rasta te ene ki ki ponchi ase, ki kuri ase, etu moi ene bhal para apni khan ke dekhai kena jabole try kuribo. To chalo start kuribo. 7 Mile ponchi ase etia tu. Aro sabi etu street light khan na. Rati te bishi sundur ase koise de. Sathi khan para koise. Moi tu rati te ekbar bi ephale ahi sai na na. Hoile bi ekbar tu ene etu tu bike para berabo na. Berabo nohoi, ene etu sabole koa. To ene piche te sabo, ek rati ene ride ja time te etu street light kinika jolai, etu khan bi ekbar dekhabo apni khan ke na. Bishi sundur ase koise rati te. Journey jai ase na, etu karne ekbar pressure khan bi check kuri lobo. These hopes dance high like sparks before they go out. Dimapur par hoi jaise, Patkai ponchi, etia Patkai ponchi ase. Aro aji tu moi na, baba logot te jai ase. Etu moi la baba ase. Aro sabi hodai na baba duijon bahar te ja time te gari tu moi hi cholai. Hoile bi aji tu moi vlog kuribole ulai jaise to khali ja laga hi vlog banabo paribo de moi. Mane aha time te tu moi gari cholai lobo na. Aro baba ke rest kuribole dibo. Aro baba para tu vlog banai dibole bi nohoi. Etu karne ja laga hi dekhabo. Aro aha time te tu moi gari cholai lobo na. Deep within, here we go. But somehow I'm caught in the middle. Is this the end before we've even begun? Should I work against the flow? A drop in the ocean so endless. Reaching for our moments miles above. I just need one. Diving in to all this endless space. Falling stars, but still I see you. Sweet escape, a lovely start, but letting go's the hardest part. Swimming in this deep, deep blue. embrace our wondrous sea. Diving in to all this endless space, falling stars, but still I see you. Sweet escape, a lovely start, but letting go's the hardest part. Swimming in this deep, deep blue. I'm diving in. Falling stars. A lovely start. Swimming in this deep, deep blue. Kohima punchi kena bohi ase, hoile bi ki colony ase, etu bi najane moi. Kohima toh iman kiba nai toh moi na. View toh bishi sundor ase sabi. Etia toh Phirma te ase etia. Aro Kohima te toh, aiya, traffic jam para na video banabole bi para nai. Aro ja time te ni moi vlog kuri kena baba para etu gari cholai kena jaise na. Aro morom lage, baba cha khai ase niche te. Moi gari tiba ase, tai ke rukhi ase. To aha time te toh baba ke morom lage, moi gari cholai di ase etia toh na. To vlog bi banabo na para hoi jaise etia toh. Hoile bi ki etu ase. Aro etia toh Phirma punchi ase, direct ja ase. To imane kuribo na aji toh. Aro next vlog te log kuribo de. Aro na, sabo moi Kohima te bi ride ahibole ekta plan toh banai ase na. Hoile bi bike para sabi na, ajikali toh iman thanda, thanda din ase. Din te jaise aro sweater bitor te enika lagai kena jabi thanda lagise toh tate phane toh. To sabo kinko hobo na, ene sati khan bi Kohima te ride jabo koile toh eki logote jabo ena koi thakise moike. To plan toh kuri ase. Aro tate ni Kohima te sati khan bi bishi ase, moike contact kuri thake na. To jaise koile toh ni Kohima te toh sati khan ke bi loi kena ekta ni eki logote aro ekta vlog banabo moi khan na. To koa nishina etu ase aro next vlog te log pabo. Aro morom para like, share aro subscribe kuri dibi de. Bye bye.